Sifuna ukukhonza njengalokhu kukhonzwa ezulwini. Onkulunkulu sifuna ukukhonza njengalokhu bekukhuna bekudukhasaya ezulwini. Sifuna ukukhonza ina nakhosa kuyazwakala usakhona umoya ngcwele. Holy, holy is the Lamb of God. Usakhona ayikuyazwakala shanana naye usakhona umoya ngcwele umoya ngcwele usakhona kuyazwakala kuyazwakala bayethe kuyazwakala. Hosana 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 irakasaya wada is the Lamb of God. Shatapakaso. Hey, setuli mikho sibona asimana si sabu setuli mikho sibona phansi simana simemeza. The Lord is changing the order in the church. The Lord is changing the order of worship in this place. The Lord Jehovah the Lord is rearranging everything we have ever planned for. Shana Kosaya and the Jana. Khuluma kwaya phakathi kwenu mani nimise ngasemasangweni nilalala kubulabula sakhosaya sikwambo ilakhasaya misani ngasemasangweni yithanani khusana kubulabula Kosiyana. Oh, no, no, no. Inkosi enkazimulo ingcwele inkosi enkazimulo